Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah kibatham syukur alqun jibo Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah ban hidayah dan taufik ឲ្យ យើង ban ចូល រួម majlis នៅ ថ្ងៃ នេះ ហើយ ថ្ងៃ នេះ insyaallah គឺ លន់ ចាំ បន្ត នៅ ប្រធានបទ របស់ យើង កាល ពី ម្សិល មិញ ដែល យើង និយាយ អំពី ការ ដែល នាំ ឲ្យ ខូច អ៊ីស្លាម ចំណុច ទី 2 គឺ មាន ន័យ ថា អ្នក ណា ហើយ ដែល បង្កើត ឲ្យ មាន អ្នក កណ្ដាល មួយ ដើម្បី សុំ ទុអា ដើម្បី សុំ syafaat ដើម្បី tawakkal គឺ វា នឹង កើត kafir អញ្ចឹង ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការទូអាចំពោះអ្នកដែលផ្សេងពីអល់ឡោះតាអាឡាក៏ដូចជាអ្នកដែលអ្នកងារកណ្ដាលរបស់យើងដែលយើងបានលើកឡើងការមិនសល់មិញរួចហើយថ្ងៃនេះគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសាហ្វាអះដែលសូមលើកយកនៅសាហ្វាអះទូជាការរំលឹកនឹងការផ្ដល់នៅចំណេះដឹងខ្លះៗដល់បងប្អូនតក់មីបងប្អូនទាំងអស់នៅថ្ងៃនេះអញ្ចឹងអល់ហាំឌូលីលឡាះ ដោយសារតែយើងជាអ៊ុម្មាត់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាំសង្ឃឹមថាយើងនឹងទទួលបាននៅសាហ្វាអ៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាំទាំងអស់គ្នាដល់ឡៃសាហ្វាអ៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាំដែលមាននៅថ្ងៃកិយាម៉ាត់ដែលយើងបានដឹងហើយថាទី 1ការសាហ្វាអ៍ការអន្តរាគមទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាជូនមកលោកទាំងអស់នៅថ្ងៃជំនុំជម្រះដើម្បីសុំអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាឲ្យកាត់ក្តីឲ្យជំនុំជម្រះណានៅថ្ងៃកិយាម៉ាត់ខាងមុខអញ្ចឹងគេឲ្យឈ្មោះថាសាហ្វាអ៍ទុលគុប្រដល់ឡៃសាហ្វាអ៍ទី 2 របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាំគឺ ชาฟาอัตจมพูเนอะห์ลีชุรกะเอาจูลชุรกะชาฟาอัตมีนัยทาการอันตรากุมอันตรากุมเนี่ยដែលត្រូវចូលชุรกะឬក៏អ្នកអាហ្លីชุรกะនឹងដើម្បីឲ្យចូលชุรกะដោយនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាមមានប្រសាសន៍ក្នុងហាឌីសអានាសរីវយ៉ាត់អ៊ីម៉ាមមូស្លីមថាអានាអវ៉ាលុនណាសយ៉ាស្ហ្វាអ៊ូហ្វិលជាន់នាវ៉ាអានាអក្សរុលអំបីយ៉ាតាបា មានន័យថាខ្ញុំគឺជាមនុស្សដំបងគេបំផុតដែលជួយអន្តរាគមន៍នៅក្នុងសុរកាហើយខ្ញុំគឺមានជាអ្នកដែលមានអ្នកតាមច្រើនបំផុតនៅក្នុងចំណោមអំបីយ៉ាទាំងឡាយណាមានន័យថានប៊ីមូហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាមគឺជាអ្នកដែលមានអ៊ុម្មាត់ច្រើនចុះអន្តរាគមន៍អាហ្លីសុរកាឲ្យចូលសុរកាយ៉ាងម៉េចចូលសុរកាហើយទៅជួយឲ្យចូលបានន័យថាជួយឲ្យបានចូលសុរកាឆាប់ឆាប់ ណាកាលណាបើនៅដូចយើងធ្លាប់ដឹងហើយថាជួនកាលទៅវត្តទ្វាសុរកាបាត់នប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាំទៅជួយអន្តរាគមន៍ដើម្បីឲ្យបើកទ្វាសុរកាហើយបានចូលសុរកាឆាប់ឆាប់នេះគឺជាសាហ្វាអ៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាំក្នុងនោះផងដែរសាហ្វាអ៍រ៉ាស៊ូលុល្លោះសល្លល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាំគឺការអន្តរាគមន៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាំចំពោះឪពុកម
ដែលអបានជួលអ៊ីស្លាមហើយឪពុកមីបកតដែលជួលអ៊ីស្លាមគឺមានដូចជាហាំសាមានអីហ្នឹងយ៉ាហើយដែលយើងសំដៅលើឪពុកមីនេះគឺអាប៊ូតាលិបណាអាប៊ូតាលិបនប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិសសឡាមជួយអន្តរាគមន៍ដល់ឪពុកមីរបស់គាត់ដែលឪពុកមីរបស់គាត់ចូលនរកយោនរហាឌីសសហីហ៍អាល់បូខារីវមុស្លីម أبي العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه أنه قال يا رسول الله هل نفعت أبا طالب بشيء فإنه كان يحوط لك فإنه كان يحوطك ويغضب لك قال نعم هو في دحضاح من نار ولولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار من ليتها عباس
Tuan Abdul Muttalib Abbas ko chimbi pong mi nabi dai ne da chul islam 3 at chul islam 3 Abbas ko chimbi pong mi nabi kon to Abdul Muttalib ko ban su Rasulullah ta ya Rasulullah ta ne dal phal bayoj avai dai re te chompu Abu Talib ta ne dal phal bayoj avai dal Abu Talib ban dai re te pna Abu Talib ne dal ka pi ne dal ke khang chumlo Rasulullah Kafir Rasulullah pe ke thua akra nang kafir Rasulullah pe ke thua awai man ko bai nang khang chuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tobat tae kot man ban chuh Islam ko bat tae kot chlaing nang kafir nabi ampi satrau krob teuh ti tang os kafir rohot dol chang kraoy ni ajy chuvot hai nabi sallallahu alaihi wasallam chi yim da'wah Abu Talib rohot dol dang ham chang kraoy ne nabi sallallahu alaihi wasallam ta oy nom kalimah damai chuh Islam ko bat tae da sa taqdir Allah subhanahu wa ta'ala Hai dai Abu Talib ni khlaj ap on kiryuh na khlaj ap on dal wong takol ko man ban chul sa sai islam te srap no khnong lakna kafir do chang Abu Al-Abbas Abbas ko ben Abdul Muttalib ko ban su Rasulullah tha ta Rasulullah ban pdal bayoj ay khlas dai ru te na dal kot khat kham ka pi a nang តើបានប្រយោជន៍អីខ្លះដែរពីរ៉ាស៊ូលឡោះសល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំរ៉ាស៊ូលឡោះក៏ឆ្លើយថាណាអាមពិតជាមាននេះគឺមានន័យថានប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំថាហ៊ូវ៉ាហ្វីដាហ្វាហិនមីននារកតអបូតាឡាប់នឹងក្នុងនរកាក៏ប៉ុន្តែនរៈនរកាដែលអត់ជ្រៅហើយនប៊ីថាឡូឡាអានាបើសិនជាអត់មានខ្ញុំទេអត់មានខ្ញុំជួយទេលកានាហ្វីដាគិលអស្វាលីមីននារ ច្បាស់ជាថិតនៅបាតក្រោមរបស់នៃនរកានេះនប៊ីថាបើសិនជាអត់មាននៅតាឡាប់អបូតាឡាប់អត់មាននប៊ីទេអត់មាននប៊ីជួយទេច្បាស់ជានៅបាតក្រោមរបស់នៃនរកាណារៀបរាប់យ៉ាងអ៊ីម៉ាមមូស្លីមនៅក្នុងហាឌីសសេនធានប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំក៏បានបញ្ជាក់ផងដែរថាទីរុនកម្មអខ្វហ្វអាដាបណាអាដាបដែលស្រាលបំផុតដែលសម្រាប់អាហ្លីនរកានោះ Allah SWT ធ្វើទោសសម្រាប់អាហ្លីនរកានោះគឺយ៉ាំរ៉តានគឺងើកភ្លើងពីរដំណាដែលអល់ឡោះ Tirun kam da sral bomphot nong នរកានឹងជន់ងើភ្លើងពុះរកគូកបាលញ៉ាភ្លើងនរកាក្តៅណាបើសិនជាភ្លើងទុនយ៉ាវគេក្តៅទៅម្លាក់លួយអីប៉ុណ្ណឹងយើងនៅស្រែកធម្មតាឲ្យរួចណាយ៉ាតែបើភ្លើងនរកាគឺដាក់ពុះគូកបាលពុះគូកបាលហ៎អញ្ចឹងជាទរនកម្មដល់ខ្លោចសារបំផុតនេះគឺសម្រាប់អប៊ីតាឡាប់អពុកមានរបស់នប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំអញ្ចឹងនប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំក៏មានឆាហ្វាអាត់មានអន្តរាគម ដែលអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាអនុញ្ញាតបាល់ឲ្យនប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំដើម្បីជួយពុកមីរបស់គាត់សម្រាលទោសសម្រាលទោសសួរថាបើស្រាលហើយយ៉ាងម៉េចវាគ្រាន់បើយ៉ាធ្ងន់តែចេញអត់ចេញទេនៅក្នុងនរកាដល់ហើយសាហ្វាអាតរបស់នប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំជូនដល់អ្នកអាហ្លីស៊ុរកាឲ្យចូលឋានសួគ៌អ្នកដែលអមានជំនុំជម្រះឲ្យចូលនៅទ្វារខាងស្ដាំនៃឋានសួគ៌អំពីអប៊ីហ៊ូរ៉ៃរ៉ា រ៉ាឌីអល់ឡោះតាអាឡាអានហូហាឌីសអំពីអប៊ីហ៊ូរ៉ៃរ៉ាដែលក្នុងនោះគឺមានហាឌីសវែងហើយក្នុងនោះគឺនប៊ីសល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំក៏បានរំលឹកប្រាប់បណ្ដាសាហាបាត់ហ្វៃកលណាពេលគេឲ្យរ៉ាស៊ូលឡោះឃើញហើយហ្វៃកលយ៉ាមូហាម៉ាត់រ៉ាស៊ូលឡោះបានប្រាប់សាហាបាត់យ៉ាមូហាម៉ាត់អដខិលមីនអុមម៉ាទីកាមលាហិសាបអាឡៃហ៊ីមមីនអលបាបអលអៃម៉ាន់មីនអប៊ូវ៉ាបអលជន្នាអោមូហាម៉ាត់
អ្នកដែលអត់មានជំនុំជម្រះអីទេហ្នឹងឲ្យចូលទៅកាន់មាត់ទ្វារខាងស្ដាំនៃមាត់ទ្វារជូលហ្គើណាអញ្ចឹងនាវីសល្លោះអាឡៃហ្សឡាមអ្នកដែលចូលជូលហ្គើអត់មានជំនុំជម្រះគឺនាវីសល្លោះអាឡៃហ្សឡាមនាំចូលទៅកាន់ឋានសួគ៌ណាអញ្ចឹងនេះគឺជាអ្វីដែលមានលក្ខណៈពិសេសសម្រាប់នាវីមូហាំម៉ាត់សល្លោះអាឡៃហ្សឡាមហើយមាននៅក្នុងចំណោមអ៊ុម៉ាត់នាវីយើងនេះអ្នកដែលចូលជូលហ្គើដោយអត់មានជំនុំជម្រះយ៉ាដល់ឡែកមួយប្រភេទនៃសាហ្វាអាតរបស់នាប៊ីទៀតគឺសាហ្វាអាតការអន្តរាគម
terjumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka antarakum rabah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jempuh ni ahli neraka dambai kum ajo neraka nah nek nak trau jo neraka nak dak mintoh trau jo neraka Nabi sallallahu alaihi wasallam ajuy ban lub lieng kum hah som bi Allah taala dambai kum ajo neraka bo jo surga wai kan ya ni ke je syafaat Nabi nek dak mien tos lomom lomom nek dak mien dosa te tuj pantai trau jo neraka chang Nabi sallallahu alaihi wasallam aj nom kom oi jo neraka ban da Allah subhanahu wa taala da chu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Rasulullah mir bersata inna Allah taala yaqul syafa'atil malaikah wa syafa'an nabiyyun wa syafa'al mu'minun nah rohot dal chong chap hadis chang Nabi sallallahu alaihi wasallam ban tu syafa'at da Allah subhanahu wa taala nyi tha mien syafa'at malaikat nah nabi nak iman chuy a chuy khni ban hai nabi sallallahu alaihi wasallam khnu khnong nu ko chuy ban neak dae trau chou noraka nang kom ao chou ta khnong noraka ya hai mu tiet nabi sallallahu alaihi wasallam dal syafa'at chuy antarakum neak dae ban chou noraka hai dambai a chen noraka mo wi neak dae ban khluk no ro chiet chron nakam robo Allah subhanahu wa ta'ala nang neraka Nabi sallallahu alaihi wasallam te chuay a chen mo veng ban tiet doy Muhammad doy syafaat robas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi tha nang hadis Imran bin Husain Nabi sallallahu alaihi wasallam mir bersata yakhruju qaumun minan nari bi syafaati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa yadkhuluna al jannah yusammuna al jahannamiyyun ah jahannamijin jahannamijin mien krom muoy dael chi neak ahli neraka nang chaing pi neraka mo veng doy syafaat robas Nabi sallallahu alaihi wasallam hai bontop mok keu trou ban chou surga dael ko chmuh tha jahannamiyin neak jahannam na chmuh chmlai chna jahannamiyin neak jahannam da sa ai da sa chou neraka hai chou neraka hai yo mo veng Nabi luh pi neraka mo veng damai a chou surga ya ini kerana cik syafa'at Rabah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pantai syafa'at ni kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam cuy remdah ni ada tu dosa mana cuy syurga mana cuy norka rika ya cuy norka mau ini syafa'at ni ke min mikrom ni ahli Islam ni pada saat tu yang ke krom khawarij hanang mu'tazilah mu'tazilah hanang khawarij mai mai trap lue krom mu'tazilah khawarij chang na da sa ta mai trap robas pu ke keu tha neak dael thoe dosa thom cha dach khat trou tae chol noraka kakal na ao ta dosa thom dach khat trou chol noraka kakal ot mien na a chuy ban te da lai ne ahli sunnah wal jamaah keu neak da thoe dosa thom trau taubat hai ba taubat te keu sthat no kraom ka chang robas Allah subhanahu wa ta'ala sthat no kraom masyiatillah tam da Allah taala chang Allah taala chang keu ang pon ba ot te chou neraka chang to pantae neak dael thoe dosa thom samrab ahli sunnah wa jamaah hai mien aqidah mien tauhid no khnong chat mien iman metik keu Allah subhanahu wa ta'ala nang ajeng mien neraka mo veng no pe na dael os ba pakam pela ah babakam chang ni kyu chi syafaat robas Nabi sallallahu alaihi wasallam hai nak nang nu phong dai Nabi sallallahu alaihi wasallam ko min syafaat muoy tiet chuay leuk kampuh thana ne ahli syurga chuay leuk kampuh thana ne ahli syurga da chou syurga hai Nabi chuay syafaat oi lang thana tiet chang syurga pi ma thana tau ma thana ko min phiep kho khnie chngai na hai da jeung da Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam chumruñ a jeung som surga jannatul firdaus no pe da jeung som surga ke som jannatul firdaus da bi min kamrat puh nei than su kamrat puh nei banda than su robas Allah subhanahu wa taala dael protien samrab neak dael mien iman neak dael taqwa chbu Allah subhanahu wa taala cha syafaat robas Nabi ye khoeng ai khla ti 1
cuy syafaatul kubra semratu akhni tipi cuy dal mir bakot Abu Talib ay semratu nonong norka ini ke bisa semrakot tibai ke semrakne ahli syurga nah nabi nuam chul doi mencam bach ini ada amin cemlum cemrah nabi cuy acul syurga hai nada terlalu cuy syurga nah nabi sallallahu alaihi wasallam cuy aman cuy syurga cap cap hai nada nong syurga tit nabi sallallahu alaihi wasallam cuy aman lang thana nong syurga ri ane norka nada cuy norka nabi sallallahu alaihi wasallam cuy dan baik kemauan cuy norka ni ada cuy norka hai nabi sallallahu alaihi wasallam cuy dan baik ajaib mawin bantit kenyeh ceng syafaat rumah nabi sallallahu alaihi wasallam kumi dan lain nah lek lek ta jeung ban tutul kan ba jeung ban tutul syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam ba jeung ci ahli surga ko ban lang thana ba jeung ci ahli surga ko ban chul chap chap ngay hai ba ci phol visna akrak da min dosa tra chul norka ko nabi a chuy kom oi chul rư ko chuy a chanh mo veng chuy a chanh mo veng ban rư ko samral to na a ni ta tam ka chong nai nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap awai dak Allah Subhanahu wa taala anunyat oi izin oi hoi ya chang mien ni tha oi da jeung ban tatuol no syafaat robas nabi keu jeung tatuol no phol samnang phop samnang do mahasal bomphot nang thai kiamat na khla da jeung a tatuol ban te ko pontae syafaat robas nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang syafaat datai datai tiet ka doi vi trou mien lakhan 2 yang dal aaj dương ai tự tu sao ban bán đòi miên là khăn piang thì muối Allah subhanahu wa taala izin nói man dal la di yashfa'u indahu illa bi izni miên chả nè nè đài chui sao phát nè ta miên là na đã chui sao phát chúng bộ Allah subhanahu wa taala bán được lên té đòi miên cả izin ấy cái izin nữa an nhạt đòi miên cả an nhạt thì Allah subhanahu wa taala bà san chia là bị chăng chui dương tại Allah an nhạt kau nabi cuy ada bahan lain canggih dah ceng ya tapi rida Allah ala syafi' wal masyfu' lahu Allah subhanahu wa ta'ala rida tiang nak dah tahu cuy tiang nak dah tahu ke cuy nabi yang cuy yang Allah subhanahu wa ta'ala tahu rida tiang nabi ay cuy yang rida yang ay prom ay nabi cuy anang terban bibiru Allah subhanahu wa ta'ala bahan pakah nunang Al-Quran ha wala yashfa'una illa liman irtada puk ke man a dal syafaat oi ban te leuk lae ta chompuh neak na da Allah subhanahu wa ta'ala ridha yo prom tae pnoh tha ba at te ke at ban tutul syafaat robas nabi sallallahu alaihi wasallam ko do che sahaba syafaat robas ne dal sei bi nabi sallallahu alaihi wasallam ti dal chang so tha choh krao pi syafaat nabi krao pi syafaat nabi mien syafaat ai tiet ot nah dalam tha syafaat nak seing pi nabi sallallahu alaihi wasallam ni menyi ke jeung ni je ampi syafaat robas nabi sallallahu alaihi wasallam nah hai chang dang tha ta bontop pi syafaat robas nabi krai lo jeung nu ot ban tatuol syafaat nabi pantai insyaallah dah sa jeung chi umat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah ke jeung nu tatuol ban nau syafaat robas nabi tiang ah insyaallah yang terlalu amal-amal jika bisa amal ibarat mujumlun ibarat mujumlun dalam lelang kancong insyaAllah damai yang ciyim damai ban syafaat syafaat rupa nabi ke yang ban ribram ban menyuruh hai nolai syafaat sayintit kerawpi nabi sallallahu alaihi sallam tata min kej antara kumna mui kerawpi rasulullah dairuti jumlah ku min at maji min at eh kerau pi Rasulullah ta mien ana andra kum chuy ban ot chumlai ke mien mien doi dal hadis yang ban leuk lang ban min hai ta inna Allah ta'ala yaqul syafa'atil malaika wa syafa'al wa syafa'an nabiyyun wa syafa'al mu'minun nah Allah ta'ala ha malaikat ai ke tiet nabi nak mukmin sat tae a chuy syafa'at ដល់គ្នាទៅវិញទៅមកក៏ប៉ុន្តែវាអាស្រ័យទៅលើលក្ខខណ្ឌ2យ៉ាងដែលយើងបានលើកឡើងបាញ់មិញណាដែលយើងបានលើកឡើងបាញ់មិញហើយក្នុងនោះផងដែរអ្នកឈូហាដាអ្នកឈូហាដាណាអ្នកដែលស្លាប់ស្ហីត
nuknong ka chubang sabilillah. Na syahid yung tala riwayat Imam Abu Dawud Nabi sallallahu alaihi wasallam min sahha yashfa'u syahidu fi sab'ina min ahli baiti. Na syahid nang chuoy ban syafaat 70 neak krom kruosa bakot. Syahid nang kruosa dan min syahid nang keu tetua ban fadlat nang tamlai do khong puoh phang dae. Ti muoy keu Allah Taala thini na syahid nang dang da chou surga. Na syahid dan sab syahid ikhlas lillahi subhanahu wa taala pahala chran nah. Hai mentai pernah ke acuy dal 70 neak puoy mbau ahli baitihi ne sab syahid neak dan sab dalam ka thua sekrim sabilillah ya nan neak dan sab syahid hai khlang nu phong dai riyal salihun mu'minun neak dan min iman neak dan saleh ko a chuoy dal syafaat da dosa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ba min bazata yadkhulul jannah bi syafaati rajulin min ummati akthar min bani tamim kota chul surga ban doy syafaat robah munuh mneak nong chumnau umat robah khom nong dai min chumnun chran cheang bani tamim tit qila ya rasulullah siwaka qala siwai sahabat sota ya rasulullah borah mneak nang krau bi rasulullah tit ai dal aj dal syafaat nang da aj chuoy ban nang rasulullah tha nang ai krau bi khom tit ne neak rawi hadis nang ko tha na pe dai rasulullah sallallahu alaihi wasallam krau cho ko ko su tha man hada lana ke ya rasulullah qalu hada ibnu abi yad'a abdullah bin abi yad'a Abdullah bin Abi Jad'a radhiyallahu anhu ki sahabat dal aw mane hada Nabi sallallahu alaihi wasallam tha nang dal syafaat chran samrab neak iman ne ceng krau pi Nabi sallallahu alaihi wasallam mien neak da chuoy syafaat do jeung dang ai neak iman neak syahid neak saleh hai khnang nu phong dae awai da chuoy syafaat robah jeung awai da chuoy syafaat dal jeung no thae kiamat jeung complete no nang jeung bangkai ke Al-Qur'an Al-Karim. Nah, Al-Qur'an Al-Karim. Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Cho nek sur Qur'an. Iqra'ul Qur'an, cho nek to afni sur Qur'an. Dasa ta Qur'an ni syafi'an li ashabi. Ku cina da chuoy andrakum dal ahli nek sur Qur'an. Ye khat khom chi yem sur Qur'an ban chran. Nah, pada bayang sot tak nong yang ni, ada orang macam ni. Nabi asal Quran ni, bani thay sot, bani cian. Jadi saya kah ramadhan ni, hai dah dah kah, kita awak cuma kah Quran, kah dah Allah telah baca Quran, kah dah yuta sot Quran, bani cian lompat, kah dah Nabi sallallahu alaihi wasallam merajah Quran cuma nung Jibril alaihi salatu wasallam. Jibril kau cah mok cuk Nabi, Nabi sot ikut sedap, like kau kan? Ya, dabai thini ban Quran dal bacop wahai ni doi tanang lauhul mahfuz da Allah Taala bacop le mai. Nasa Allah Taala bacop Quran na yob lai la tu qadar ng ke cho thang ah. Ne, mo mai dunya hai nom mo chup Nabi sallallahu alaihi wasallam mo ayat ma ayat ma sarah ma clear to tam pratika awai da ka lang chupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pratika ng mien do che mien rueng rao Allah Taala bacop ayat ma prab ki su Nabi rueng ai muoy Allah Taala cho ayat ma prab. Đồ chìa kì xua bì xra yết xa lù nà kà nì lì khom rì wà lì mây xít kì xua bì xra là bài thị xong xua nà bì nà xua tao nà bì ảnh đắc ở là tà la bì cho ayat và prab nghe nhé tà tam pratika đài l kàt miên cho bùa nà bì yêu Muhammad sallallahu alaihi sallam chân pratika nà ayat bì khó khó nì xua khó khó nì kò bà tay chọp al-Quran tàr tìp rìp nàm đạp riêng đài nà bì sallallahu alaihi sallam bằng rít dàl sahabat ai tình tình hay ai prab thà sallallahu vì tất cả lòng đạp lòng đói đại miên lòng thống lòng hồn mặc phụ đôi khí bà này thà đôi khí ạch khó thị Quran hai Nabi sallallahu alaihi sallam thâu ba rùm lực đó Jibril chỉ rừng rồi xin khai Ramadan chẳng khai nó khai đại dương tựa xuân Quran hai chị biết xe nó cứ ở với đại dương cầm phong tay này dưới cứ thà Al-Quran nâng phút đó là Shafa'at đó là dương ngày kia mặt Quran là Shafa'at đại dương
Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabi. Nah, sul Quran cha. Lasa ta Quran nang dol syafaat samrab neak da sul Quran nang thai kiamat. Ya. Chang jeung chang ban jeung kham sut. Chang ban syafaat kham sut. Muay tiet syafaat nang thai kiamat phong dae. Keu na na. Kon da srap nau toj. Mày mới thọc lưới, cô là sao là tốt. Nabi sallallahu alaihi wasallam thọc mà đá miền bỏ rộng mà đẹp tay anh tay mà chụp Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hay nôm mà côn bỏ mà chùm mùi. Côn tôi bỏ chùm mùi. Thế mùi cứ bạt nế, có bạt Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta côn mà phá lệp được phở lãn. Côn tôi nà bạt hai thứ ấy bằng chuyện mò thầy ní. Có lưu ya Rasulullah mát Rasulullah hãy trạp bạt đây côn. Thế nhé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ban niyai to kan apok khmei na sam lo tha ama tuhibbu alla ta'ti bi baban min abwabil jannah illa wa yattahu yantadhiruk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne ai chang te ru da ne nang to thvie chul da thvie surga thvie na ka doy chul da thvie surga mien vi cham ne ai ba na tha no cham no mot thvie surga Kan sahabat itu yang mencari nama Fi Surga. Pelu Rasulullah, borang mana suruh Rasulullah? Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Alahu khasa awli kullina. Rung nang sebab tak kuat mana? Ruko puyung orang ni sahaja macam Rasulullah kata cerita bal likulikum sebab ni ayat orang ni tengah ni dah. Nah hadis ni riwayat Imam Ahmad. Nong riwayat Imam Ahmad. Chẳng vì Quran tại lùm nôm hadith ni Prap Tha nó bị nạ đại miền khu mê Nên xa lạp tâu Nó bị prap tâu ở bộ khu mê ni tha Nâng trăm Rung trăm nó một thuyết sửa gơ Và ta ở quay đại dương thuộc đơn cao bị đám Tha khu mê Xa lạp tâu Bày nẹ Chẳng ấy Hay canh siêu Trăm đón thuyết là phát Nâng lần cọ đơn đáy Vì vô nông điều dạy ni Riwayat Imam Ahmad Khi Quran đã bị chạy thá Nơi trăm là một phía sửa gơ Vì là dương sạp tố miền côn Hay ở đây là dương trọp lực lăng Cần lo bốc nông majlis Ngay dùm án nâng Cô bán bị chạy phong đá Bây nẹ lăng tàu Nông đi vào xây như thế nhé Ất chạy pro chạy xây thế Nó là dương bán Lực lăng hadith nông kita phong đá Cô bán tá Wallahu alam Dương sừng không thá Dương nó bàn chụp nó sao phát nó thay kìa mặt Dạ Không lúc phóng này Nó thay kìa mặt có miền sao phát một tiết Kìa ôi mô tha sao phát Côn côn đại dụ á ỏi Anh đi xâm khăn đó nè Côn dụ á ỏi Chẳng côn đại dụ á ỏi ở phục mặt đáy Miền phải giao Miền phải giao khăn nè Nabi sallallahu alaihi sallam thay Inna allaha azza wa jalla La yarfa'u darajah للعبد الصالح في الجنة فيقول يا رب أنا لهذه فيقال باستغفار ولدك لك منتها الله سبحانه وتعالى لك درجة خيوم لا صالح من شرقه بينو بشيب آل قطع يا رب آم جاه بخشم هل أي خيوم مين دمنا رقم مين تنا لأل الله تعالى بدال آيني Nau sok-sok mai kau ban lang thana aja ngah, ya. Jang Allah Taala prab, kiprab kotha bistighfari waladik. Doi sa ka som apai to pikun robah ne, chun dal ne, ne. Som apai to pikun robah ne, chun dal ne. Jang dai jeung ok ni som bay tae ban chun surga, ne. Doi Berkat doa ku na soleh ku yung ban lang thana Kana ku tiết Dosa doa ku na soleh Chẳng hai ma chi mene mene Tai tai miên mầm nong pong ratna Nau ku na soleh Ku na soleh ku ni mách Mình ku mô đa chmu soleh hay ta ku na soleh thi Ku na dail Soleh Soleh hun Ku sát sọng Dịch mai sử dụng sát sọng ku na dail sát sọng Sát sọng mách, ở miền bạc ai lưu có miền bạc là chứ Ở miền bạc dô xa
ឲ្យមានប៉ះពាល់នឹងទូសាបានថាអ្នកដែលគោរពប្រតិបត្តិណាធ្វើអ៊ីបាដាតទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវតាអាឡាខ្ជាប់ជួនអ្នកដែលមិនប្រព្រឹត្តនៅអំពើទូសាអ្នកដែលធ្វើអ៊ីបាដាតអានឹងហើយគេហៅថាកូនដែលសលេះហើយកូនដែលសលេះហ្នឹងមិនមែនដោយលន់ធ្លាប់បញ្ជាក់អញ្ចឹងមិនមែនសម្រាប់តែអ្នកដែលចេះដឹងទៅខ្លាយទៅជាកូនសលេះកូនដែលដឹងកូនដាក់អាឡឹមអីទេសំខាន់យើងក៏បដិយាទៅធ្វើម៉ាស៊ីយ៉
dal maung sembahyang na dal maung sembahyang da pe thoe ibarat thoe ibarat anang keu neak soleh ka tu je neak soleh hai toy bi nang keu na pe neak ot sembahyang jeung ot hau soleh ban te da sa kot men doa dosa kdang hai da sa ot sembahyang nang kot nau leh da bai si song kot nau bchul mon kot nau oi ke chak bal kot nau chak bok da bai si song rol thai anang keu ot aach hau tha kon soleh te ដោយសារតែគាត់នៅជប់កណ្ដាលនៃទូសាហើយជាពិសេសការឡើងចោលរបស់យ៉ាងហ្នឹងហើយកូនចៅយើងដែលអត់ម្យ៉ាងហ្នឹងអត់កើតទៅជាកូនសលេះទេណាដោយសារបានសលេះដោយសារបានអត់សលេះដោយសារគាត់នៅមានកណ្ដាលដោយបាបកម្មណាដែលនប៊ីសុលឡោះអាឡៃហិសសឡាមចាត់ទុកអ្នកដែលអត់សម្បោះយ៉ាងឌូសាធំបំផុតនៅក្នុងអ៊ីស្លាមរហូតដល់ធ្លាក់ចេញពីអាកម្មអ៊ីស្លាមដែលមានឈ្មោះថាជាអ្នកកាហ្វីរណាអញ្ចឹងគូនសលេះគឺសំខាន់ដែលយើងត្រូវ
Haj. Idza mata ibnu Adam inqata 'amaluhu illa min thalathin. Napa dai kon chau Adam na mena slap amal របស់ គេ គឺ ដាច់ ហើយ នៅ សល់ តែ 3 ប្រការ តែ ប៉ុណ្ណោះ ណា សដកោះ ជារិយះ អី ទៀត ilmu ដែល មាន manfaat អី ទៀត ចឹង ក្រោយ យើង និយាយ នឹង ឯង កូន នៅ សល់ សុំ ទូអា ឲ្យ ណា កូន នៅ សល់ សុំ ទូអា ឲ្យ យើង យ៉ា ចឹង សង្ឃឹម ថា យើង ទាំង អស់ គ្នា នេះ យើង អត់ ហួស ពេល យើង អត់ អស់ សង្ឃឹម ទេ យើង នៅ អាច កែ ប្រែ កូន របស់ យើង នៅ អាច បង្រៀន ដល់ កូន ចៅ របស់ យើង តូច តូច ឲ្យ ខ្លាយ ទៅ ជា កូន សល់ សម្រាប់ យើង ដើម្បី ជួយ ដល់ យើង ពេល ដែល យើង ស្លាប់ ទៅ ទូអា ឲ្យ យើង ណា ទូអា ឲ្យ យើង សូម អភ័យ ទោស ឲ្យ យើង សូម អិស្តិហ្វាર ឲ្យ យើង ណា ចឹង ទៅ យើង នៅ ទទួល បាន ប្រយោជន៍ អំពី កូន សល់ របស់ យើង ដែល យើង អាច រួច ពី អាដាប របស់ អល់ឡោះ តាឡា ទទួល បាន កម្ម អះពូន ពី អល់ឡោះ ស្មាត់ តាឡា ទទួល បាន តម្លើង ឋានៈ នៅ ក្នុង សូរ្ហ្គា ដោយ សារ តែ អិស្តិហ្វាર គុណ ដែល សល់ របស់ យើង សុំ ពី អល់ឡោះ តាឡា ឲ្យ យើង យ៉ា ចឹង នេះ សំខាន់ មួយ ទៀត ដែល ឆាហ្វាត នៅ ថ្ងៃ គីយ៉ាម៉ាត អី គេ ឆាហ្វាត ថ្ងៃ គីយ៉ាម៉ាត ដែល យើង ទទួល បាន ឆាហ្វាត នោះ គឺ បួស ការ ដែល យើង បួស រាល់ ថ្ងៃ មិន ថា បួស រ៉មាដាន ឬ បួស មិន មែន រ៉មាដាន នេះ សំខាន់ គឺ អាម៉ាល បួស ដែល អល់ឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ៉តាអាឡា អនុញ្ញាត ឲ្យ អាម៉ាល បួស នេះ ជួយ ដល់ អ្នក ដែល បួស ហ្នឹង យ៉ា នៅ ហាឌីស ដ៏ខ្លី ដែល យើង ធ្លាប់ បាន លើ ហើយ អល់កូរ៉ាន វ៉ស៊ីយ៉ាម ឆាហ្វីអាន លី អស្ហាប៊ីហ៊ីម៉ា ឬ កាម៉ា កាល សល្លល្លោហ៍ អាឡៃហ៊ី វ៉សល្លាម Quran ក៏ ដោយ បួស ក៏ ដោយ តែង តែ ជួយ អ្នក ដែល សូត្រ Quran តែ តែ ជួយ បួស ជួយ តែ ដែល អ្នក ដែល បួស ហ្នឹង អញ្ចឹង ទាំង បួស ទាំង Quran គឺ សត្វ តែ ដល់ ឆាហ្វាត ដល់ យើង ទាំង អស់ គ្នា ជា អ្នក Islam ថ្ងៃ គីយ៉ាម៉ាត មួយ ទៀត ឆាហ្វាត របស់ អ្នក អ្នក ណា អ្នក Islam ធម្មតា អ្នក Iman អ្នក សម្បោះយ៉ាង ឲ្យ មិយ៉ាត យ៉ា អ្នក សម្បោះយ៉ាង ឲ្យ មិយ៉ាត ឆាហ្វាត យ៉ាង ម៉េច Nabi sallallahu alaihi wasallam មាន ប្រសាសន៍ ថា ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا الا شفعهم الله فيه منيتها គ្មាន បរោះ ណា ម្នាក់ អ្នក អ៊ីស្លាម ដែល បាន ស្លាប់ ហើយ មាន អ្នក 40 អ្នក رجلا មាន មនុស្ស 40 អ្នក សម្បោះយ៉ាង ឲ្យ សម្បោះយ៉ាង មកយ៉ាត់ ឲ្យ ដែល អ្នក ទាំង នោះ អត់ មាន ធ្វើ ឈរិក នឹង អល់ឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ៉តាអាឡា ទេ នោះ អល់ឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ៉តាអាឡា នឹង ឲ្យ ឆាហ្វាត ដល់ គេ ឲ្យ ឆាហ្វាត ដល់ គេ តាម រយៈ ដែល គេ សុំ ឌូអា ពី អល់ឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ៉តាអាឡា អល់ឡោះម៉ ឃ្វីរ ឡាហ៊ូ អល់ឡោះម៉ រ៉ហាំហ៊ូ វ៉អាហ្វីហ៊ី វ៉អាហ្វូ អាន់ហ៊ូ ឯ ហ្នឹង យ៉ា អល់ឡោះ ម៉ អះពួន របៀប ផង យ៉ា អល់ឡោះ ប្រោះ ការណិត ស្រឡាញ់ របៀប ផង យ៉ា អល់ឡោះ អេគីទៀត អធិស្ស្រ័យ របៀប ផង យ៉ា អល់ឡោះ
ឲ្យគេរួចផុតពីអាសាបនរកាឲ្យវាចូលក្នុងសុគតផងយ៉ាអល់ឡោះយ៉ារ៉ាប់អាឡាមីនសុំទូអាក្នុងសម្បាសយ៉ាងរបស់យើងសម្បាសយ៉ាងម្យ៉ាត់ហ្នឹងទូអាចឹងអល់ឡោះម៉ូហ្វលឡូវរ៉ហមហ៊ូអាហ្វីវ៉ាអ៊ានហ៊ូណាវ៉ាក្រិមនូហ្សូលហ៊ូវ៉ាស៊ីអ៍វ៉ាដខលហ៊ូសុំអល់ឡោះតាឡាឲ្យអភ័យទោសឲ្យមានការអត់ស្រឡាញ់សុំអត់ជាស្រ័យសុំឲ្យកបួតទលាយសុំឲ្យមានគ្នាគ្នាគូកូនល្អជាងនៅឌុនយ៉ាសុំឲ្យរួចផុតពីអាដាបកបួរសុំឲ្យរួចផុតពីអាដាបនរកាវកេហ៊ីមីនអាដាបិលកបរីវ៉ាមីនអាដាបិននារឲ្យរួចផុតពីអាដាបកបួរឲ្យរួចផុតពីអាដាបនរកាអញ្ចឹងទូអាដែលមានអត្ថប្រយោជន៍ខ្លាំងបំផុតណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលអល់ឡោះតាឡាទទួលយកទូអាហ្នឹងមានន័យថាយើងនឹងទទួលបានទៅតាមការសុំរបស់ពួកគេចឹងនប៊ីសលឡោះអាឡៃសឡាមថាអ្នកណាហើយដែលស្លាប់ហើយមានចំនួន40នាក់ហាឌីសផ្សេងទៀតចំនួន100នាក់ដើមឡើយ100នាក់ណា100នាក់វាច្រើនរហូតដល់មានហាឌីសរីវយ៉ាត់នេះគឺចំនួន40នាក់ណារវ៉ាហ៊ូអ៊ីម៉ាមមូស្លីមរីវយ៉ាត់អ៊ីម៉ាមមូស្លីម40នាក់នឹងផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ជួយដល់វយ៉ាត់ចឹងកន្លែងនេះគឺយើងគួរតែជួយគ្នាណា40នាក់តាមពិតគឺចំនួនមិនច្រើនទេប្រសិនបើយើងគិតចំនួនដែលមាននៅក្នុងភូមិរបស់យើងនីមួយនីមួយរាប់រយគ្រួសារចាប់ពី200គ្រួសារ300គ្រួសារ500គ្រួសារណាអញ្ចឹងនៅពេលណាដែលមានបងប្អូនណាម្នាក់ដែលទទួលមរណភាពជាទូនីតិរបស់យើងជាអ្នកអ៊ីស្លាមអ្នកភូមិផងរបស់ជាមួយនេះគឺយើងត្រូវចូលរួមបំរើទុកហើយក្នុងនោះគឺចូលរួមសម្បាសយ៉ាងឲ្យចូលរួមសុំទូអាឲ្យ40នាក់ម្នាក់ម្ដងម្នាក់ម្ដងអ្នកខ្លះគិតថារវល់រវល់ចង់ស្លាប់ហើយរដកគ្នាបង្កើតពិបាកណាពិបាកយើងនៅរស់ពិបាកយើងរវល់ពិបាកប៉ុណ្ណឹងទេតែគេនឹងពិបាករកស្លាប់ដោយសារស្លាប់ណាយើងគាត់ថាចង់ស្លាប់ទេឃើញទេរវល់ចង់ស្លាប់ហើយតោតកើតទេរវល់ចង់ស្លាប់ហើយអានេះយើងគ្រាន់តែចង់ស្លាប់ទេគេស្លាប់បាត់ហ្នឹងយ៉ាអញ្ចឹងយើងទៅគិតចំណុចហ្នឹងចឹងប្រសិនបើយើងចេះសហការគ្នាជួយគ្នាទៅវិញទៅមកយើងអត់ដល់ចំនួន40នាក់ទៅ50នាក់ទៅ60នាក់អស់ក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែបងប្អូនយើងភាគច្រើនចំនួននេះអត់ទាន់យល់យើងគ្រាន់តែចំណាយពេល1ម៉ោងឬក៏កន្លះម៉ោងដើម្បីធ្វើដំណើរពីផ្ទះមកចូលរួមសម្បាសយ៉ាងហើយយើងទៅវិញហ្នឹងហើយអ្នករៀបចំមួយទឹកអីមានគេផ្សេងក្រុមគ្រួសារគេមានផ្សេងហើយប៉ុន្តែការសម្បាសយ៉ាងនេះទាមទារឲ្យមានមនុស្សច្រើនចូលរួមដើម្បីអីដើម្បីបានសហការដោយនប៊ីសឡោះអាឡៃសឡាមប្រាប់ចឹងប្រសិនបើយើងជួយគ្នាទៅអានវិជារឿងងាយស្រួលបំផុតយ៉ាទាំងអស់នេះហើយគឺជាសាហ្វអាតដែលយើងនៅទទួលបានប្រយោជន៍ណាប្រយោជន៍សម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាណាអញ្ចឹងអីខ្លះក្រៅពីសាហ្វអាតនប៊ីមានអ្នកសាហ៊ីតមានប៊ូមានកូរ៉ានណាមានម្លាយកាត់មានកូនរបស់យើងមានឯទៀតមានអ្នកអ៊ីស្លាមដូចគ្នាដែលទូអាឲ្យតាមរយៈសម្បាសយ៉ាងប្រយ័ត្នអញ្ចឹងមានច្រើនសាហ្វអាតក៏ប៉ុន្តែសាហ្វអាតទាំងអស់នោះគឺមានលក្ខណៈពីរយ៉ាងដោយដែលយើងបានលើកឡើងណាទី1គឺអល់ឡោះតាឡាអ៊ីវិនទី2គឺអល់ឡោះតាឡារីដទាំងអ្នកជួយទាំងអ្នកដែលត្រូវគេជួយយ៉ាហើយធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យទទួលបាននៅសាហ្វអាតធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យទទួលបាននៅសាហ្វអាតរបស់នប៊ីសឡ្លោះអាឡៃសឡាមឬក៏សាហ្វអាតដទៃទៀតកន្លែងនេះមិនមែនត្រូវចាំហើយព្យាយាមអនុវត្តដើម្បីឲ្យយើងទទួលបានសាហ្វអាតទី1អីគេដើម្បីឲ្យបានសាហ្វអាត zikir បន្ទាប់ពីអាដានដោយដែលយើងបានលើកឡើងហើយនប៊ីថាណានាឲ្យឮគេអាដានហើយថាអល់ឡោះម៉ារ៉ាប់បាហាឌីដាវ៉ាតតាម៉ាវ៉ាសឡាតិលកោអ៊ីម៉ារហូតដល់ចប់ហ្នឹងហាឡាត់លហូសាហ្វាទីយោមលកិយាមាគេនឹងទទួលបានសាហ្វអាតរបស់ខ្ញុំនៅថ្ងៃកិយាមាត់ជាមិនខានយើងចង់បានសាហ្វអាតនប៊ីអត់សាហ្វអាតនប៊ីយើងដឹងហើយគឺមានតម្លៃណាស់ដែលយើងជួយដល់យើងច្រើនមែនទែនរហូតដល់ជួនកាលត្រូវចូលនរកាយនប៊ីជួយអត់ឲ្យចូលក៏មានដែរហើយរួចខ្លួនអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យបានសាហ្វអាតនប៊ីណាយើងត្រូវធ្វើម៉េចពេលដែលលើគេអាដានហ្នឹងអាដានចាប់យើងត្រូវទូអាឲ្យនប៊ីអល់ឡោះម៉ារ៉ាប់បាហាឌីហ៊ីដាវ៉ាតតាមាវ៉ស្សឡាតិលកោអ៊ីម៉ាអាទីមូហាម៉ាដានិលវស៊ីលាតវ៉ាលហ្វាឌីលាوابعثه مقاما محمودا الذي وعدته دعاء ខំតប៉ុណ្ណឹងគឺធានាបាននៅការទទួលសាហ្វអាតរបស់នប៊ីសឡ្លោះអាឡៃសឡាមនៅថ្ងៃកិយាមាតហើយសួរថាបាអត់អ
ở bã đấy, pi bảy mặt, nè pi bảy mặt, dưa gấp bông ngút tức coi dưa thả bán, hay ngút tức rau tụt tức á, ngút tức rau tụt tức, dưa gấp bông tai đong tức cả thả bán, dưa gấp bông tai liên chan cả thả bán, dưa gấp bông tai đam bay cả thả bán, chẳng nghe mấy, nè chẳng mình nghĩ xuống nè, hai vợ cháu cho bao huyết thủng, chẳng ở lại nữa nè, khóc lại, nẹt đặt đắng hay nẹt đặt mình đắng, amal khóc nè. Thong na thì dương nó bây giờ dương đang bị đầm lấy thì dương ở trong bán hay dương cái thang dù ao thom na, sầm lấp này àm áo cứ bán pa láo bỏ đi cái ao tấu hay tấu thom na ở miền du sa ấy thì, nè, vì ở du sa men có bát ta này đặt tha bàn đắng ở lo na đã bị bay phập đó nghe, lo na đã bị bay phập tha dù ao nắng, tự tu bán sao vợ bà nabi sallallahu alaihi wasallam hay dương đắng cái sao vợ nabi, vì tầm hôm bàn na vì miền đầm lấy bàn na, dương qua là dù ao tới giờ, bát ta một nắng cua có bay salawat từ nabi. Nếu bây giờ bạn chọc La ilaha illallah dương tha đôi kia đến La ilaha illallah hãy tổng bao dương salvat Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad salvat ala Nabi hai dương sâu dua nâng InshaAllah khi dương nâng tự thuộc bàn shafat tu bàh Nabi tu tam ca son ya rabah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya chắc chúng ta tìm mùi kì dua và topi adhan dư trâu ẩm mát lắm nâng đây dư trâu ẩm mát lắm nâng mấy dạ ẩm mát là chọp công tha đã khai rồi mà to được khai ấy dương ẩm mát loại bàn chọp một nông nguyện ở dư chú vô đồ bỏ dư đồ rạp nà lư kia dân cứ dương sốt dù à nóng chọp nế dạ hay bà miên nè ạ toàn chế và hai chị ạ miên nè ạ toàn chế cứ chế ọc ní ấy chế ọc ní ấy nế riêng ôi chay cả ta thiết tha ôi tha xây cả ta khi lức ta khiên bỏ dư nâng nâu ấy nâu ra khi này men nâu dua đó nghe dua đó nhiều lúc rồi chẳng mấy mấy trái thằng ọc gì hời hả chấm đất tí pí đâm bay ban sao ar ban nabi sallallahu alaihi wasallam dưới tập chi diếm salawat từ nabi sallallahu alaihi wasallam nâng nâng hadith mũi miền đẹp la thà hadith thằng hasan đẹp la thà hadith thằng ta'if có bà ta yà nà kỳ dọt khó tí đợt xa ta dưỡng salawat từ nabi sallallahu alaihi wasallam khi ở với đàn nabi pra Nabi ta man salla alayya hina yusbihu 10 wa hina yumsi 10 adrakathu syafaati yaumil qiyamah. Nena hai salawat lu nabi pe prak 10 dong pe lengit 10 dong. Ban syafaat ngai kiamat. Chang eh? Prak 10 dong lengit 10 dong. Ban ai mai thua ban eh? Salawat lu nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Prak 10 dong lengit 10 dong. Ta là má lên mấy? Hả? Đăng mà đăng mà ta chuyên cao việc lên ở má lắm nè. Dạ. Chân đẹp đài là má, đẹp đài là chế. Thôi mà ta nè, ở quang cư tớ xôn vát nằm ví nè, nè cái chế đây. Chân ấy. Còn ta đăng rương thao viên miên đầm lây, mấy cái chế là xìl xìl. Nó phê là dân đăng thao đầm lây bảo ví. Phê là thao bật đọc đó, nghị đọc đó. Nâng ban tớ tôi xa vát bảo nằm ví. Anh nói dương miên cầm làng chật. Chẳng ấy dương miên cầm làng chật. Đôi dù ao mới chứ. Dù ao thôi mà ná. Phật ta nó phê là dương dương đang ở phía phát dịch lát. Đang ở phía đầm lây bảo viết. Phơ ở dưới miên cầm làng chật. Chẳng hả nhé. Đó sai đó sai. Thì tôi ban ca rộng lực. Thì tôi chè đăng đấng. Cứ miên cầm làng chật phơi mà Amal y bà đật. Chẳng hai màn hồ viên nẹ đại chè đăng. Hay nâng nẹ đại là chè đăng thế Amal y bà đật có khó khí đại. Nẹ đại chè đăng cứ chì dương phương Amal chốt đầm mấy đó xa kia không kì mơ khơi nó đầm lây bảo viên nó đầm mục chẳng cả nà lên cháu cứ xa đài mà ngay mà giúp bèn pram đón à dân pram đón bởi dương ảnh tụi á nó cứ xa đài hay con là prực pram prực đọc đón nghe đọc đón sau lo ba tư lươi nà bí cứ bà xanh bảo dương ảnh bà thừa tiết cứ dương xa đài nế dạ hay đôi khi đi đài đâm bay ơi dương tự thua ban được sập ăn được thay gì mát sâm bài hàng ở tràn sâm bài hàng sunat ở tràn nè sâm bài hàng sunat ở tràn chỉ biết sao dương khai Ramadan này nè khai Ramadan này khai Ramadan này thì khai là dương trâu bình tràn ca sunat nè ca sunat còn cho bị phật tu cái dương miên sốt Quran miên sâm bài hàng sunat sunat tăng tarawe tăng tuha tăng sunat rawatib dương chi dương sau bayang sunat ở trên đời sai đời sa rồi biết bên cả cốt mầm ra là bi sallallahu alaihi wasallam
kot suwa nabi na kot prapi bambang rabah nabi dai kot chang ban nang kyu kot chang ban ay nabi syafaat ay kot nang ngay kiyamat na bambang rabah kot kyu chang ban syafaat rabah nabi ngay kiyamat chang nabi thamaj qala fa inni bi kathratis sujud oke kathratis sujud sujud acran chang nabi padam ay sujud acran sujud acran nang bani tha sembahyang acran karena sembahyang acran insyaallah nang ban cumul had nang tutul syafaat rabah nabi sallallahu alaihi wasallam. Muay tiết nam bay aban syafaat nabi syafaat nah oke syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam nam bay tutul ban kera benu ku ka cuy semraj mnong nek datay cuy semraj mnong nek datay ha kemien mnong oke semraj mnong nek datay ធម្មតាបំណងរបស់មនុស្សគឺមានតូចមានធំណាយើងជួយទៅតាមលទ្ធភាពរបស់យើងសំខាន់ឲ្យសម្រេចគោលបំណងសំបីបំណងធំអ្នកខ្លះចង់រៀនឲ្យចប់ណាចប់អញ្ចឹងណាចង់ទៅរៀនហើយក៏មានអ្នកកាយាអ្នកដែលមានលុយអ្នកដែលមានហ្នឹងគឺដល់អាហារូបករណ៍ឲ្យគាត់រៀនបានចប់ណានេះសម្រេចបំណងណាអ្នកខ្លះមានបំណងផ្សេងណា មានបំណងគោបំណងអ្វីមួយជាតូចតាចជាល្មមដែលយើងអាចជួយសម្រេចបំណងបានគឺយើងជួយនោះហើយគឺទទួលបានសាបអត់នាប៊ីសឡោះអាឡៃហិសឡាមដោយដែលនាប៊ីសឡោះអាឡៃហិសឡាមមានប្រសាសន៍ក្នុងហាឌីសមួយថាមិនកដលីអខីហាជាគុនទូវ៉ាកីហ្វានអ៊ីនដាមីសានីហ្វៃនរ៉ាជាហ្វៃឡាសាហ្វាតូលាហូមានន័យថា អ្នកណាហើយសម្រេចបំណងដល់បងប្អូនរបស់វាណាម្នាក់សម្រេចបំណងអ្វីមួយដល់បងប្អូនរបស់វាគឺខ្ញុំនឹងនឹងឈរចាំនៅកន្លែងមីសានកន្លែងថ្លឹងជីងនឹងឯកាបាត់ឈរនៅចាំប៉ះសិនបើអាម៉ាល់របស់វាធ្ងន់ក៏ទៅចុះបើសិនជាស្រាលគាត់នឹងជួយនៅវិថាអញ្ចឹងធ្វើឲ្យថ្លឹងអាម៉ាល់ឃើញទេថ្លឹងអាម៉ាល់មានជីងសងខាងចង់អត់មិន នឹងឯកាមាត់ដែលនាប៊ីសឡោះអាឡៃហ៊ីសឡាមថានេះណាដែលឧស្សាហ៍ជួយសម្រេចគោលបំណងដល់បងប្អូនអ៊ីស្លាមដល់បងប្អូនរបស់វាគឺនាប៊ីឈរនៅឡៃហ្នឹងនៅឡៃជីងរបស់វាហ្នឹងចាំមើលថ្លឹងអាម៉ាល់បើអាម៉ាល់របស់វាធ្ងន់ឆ្នេះហាំឌីលឡាតែបើអត់ទេនាប៊ីជួយនាប៊ីសន្យាអញ្ចឹងអញ្ចឹងការជួយដល់ជួយគ្នាទៅវិញទៅមកក្នុងអ៊ីស្លាមគឺមិនត្រឹមតែទទួលបានផ្លែផ្កាឌុនយ៉ាការអនុសលាញ់ ណាការយកអាសានេះទុនយ៉ាទទួលបានការអនុសលាញ់ណាភេទរៈភាពឆ្លាញ់គ្នាសន្តិសុខណាធ្វើឲ្យមានការរស់នៅប្រកបដោយសុភមង្គលទុនយ៉ាប៉ុណ្ណោះទេនៅថ្ងៃអាខិរ៉ាត់នប៊ីសឡោះអាឡៃហិសឡាមក៏ជួយយើងផងដែរតាមរយៈជួយសាហ្វាតនប៊ីសន្យាហើយយើងជួបណាជួយការមានអ្នកខ្លះចង់ណាក្មេងក្មេងកំព្រាអ្នកក្រីក្រ ចង់ទៅរៀនអត់មានអាវពាក់យើងទិញអាវមកផ្លេទៅអាវសាលាអស់ប្រហែលលុយ20,000ឃើញទេឲ្យទៅរៀនបានចង់បានសម្រាប់ម្ដងរបស់វាបានទៅរៀនគេឃើញទេអល់ឡោះតាអាឡាណាប៊ីសឡោះអាឡៃហិសឡាមសន្យាថានឹងជួយយើងក្នុងថ្ងៃគិយាម៉ាត់ហើយអ្នកខ្លះយើងឃើញបច្ចុប្បន្នការទង្វើល្អដែលគេបង្ហោះតាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយច្រើនហើយអ្នកខ្លះក៏មានបំណងធំអ្នកខ្លះមានបំណងតូចជាងទៅអ្នកខ្លះ ចង់បានផ្ទះនៅអត់មានផ្ទះនៅមានគេជួយធ្វើផ្ទះអញ្ចឹងអ្នកនឹងជួយបំសម្រេចម្ដងឃើញទេសតើបានទទួលសាប់អត់នាប៊ីទៅតាមនាប៊ីសន្យាហើយអ្នកខ្លះទៀតក្មេងទៅរៀនឆ្ងាយអត់មានកង់ជិះទិញកង់ឲ្យមួយទៅជិះសម្រេចម្ដងណាហើយជាពិសេសយើងនេះអាចធ្វើទៅតាមលទ្ធភាពរបស់យើងដូចជាក្មេងៗណាចង់បានអីប្រាប់ដើមឆ្នាំសិក្សាចង់បានសិភោចង់បានបេចអ្នកខ្លះពិបាកទិញសិភោមួយ ពីបីមុខភូមិមកក្បាលហ្នឹងមានតាំងពីលោកកោះផងតៅហេតផងអីគេពីកោះហងក្នុងទៅអស់បើមើលដឹងណាដឹងណីទេយ៉ាដូចថាតែគាត់សមមានលុយអញ្ចឹងយើងទិញសិភោបិចឲ្យគាត់ណាក៏ជាការសម្រេចចំណងដែរគាត់ចង់ដែរណាទិញកាតាបថ្មីហើយធ្វើប៉ះឡាជាមួយក្មេងៗណាដើម្បីឲ្យក្មេងមានកម្លាំងចិត្តរៀនសូត្រខ្លាំងទៅជាមនុស្សល្អនៅពេលណាដែលក្មេងឬក៏អ្នកចំនួនក្រោយដែលយើងជួយនឹងខ្លាំងទៅជាមនុស្សល្អហើយ
គេនឹងការទៅជាអ្នកដែលល្អអ្នកសលេះគេនឹងនឹកឃើញអាចជួយទៅឲ្យយើងណាអាចជួយសុំយកឡតាឡោយើងហើយយើងតាមពិតយើងបានប៉ះឡាពីអល់ឡោះសុបហានតាឡាក៏ប៉ុន្តែយើងក៏ចង់ខ្លាយចង់ឃើញអ្នកដែលយើងជួយនឹងមានអនាគតឬក៏មានបំណងចង់ឃើញសង្គមរបស់យើងបន្តទៅដល់អ្នកដែលមានអីគេអ្នកចំនួនក្រោយនឹងដល់អ្នកដែលល្អផងដែរ ចឹងការជួយសម្រាប់ដំណងដល់អ្នកដទៃគឺមានអត្ថន័យជ្រាលជ្រៅណាស់ទាំងក្នុងលោកីនៅថ្ងៃបរលោកក៏ដូចនោះដែរនៅក្នុងនោះទៀតដើម្បីឲ្យបានសាហ្វាតគឺការស្រឡាញ់គ្នាការរាប់អានគ្នានប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិវ៉ាសល្លាមមានប្រសាសន៍ថាអានាសាហ្វីអ៊ុនលីគុលលីរ៉ូជុលៃនីតាហាបាហ្វីលឡាមិនមាប្អាធី อิลายอมิลกิยามะគាត់ថាគាត់គឺជាអ្នកដែលជួយដល់ឆាហ្វាតចំពោះបុរសដែលចេះស្រឡាញ់ពីអ្នកដែលស្រឡាញ់គ្នាក្នុងនាមអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាក្នុងន័យអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាដើម្បីអល់ឡោះតាឡាពុំមួយឥស្លាមរបស់យើងមិនមែនស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាជួយគ្នាដើម្បីសម្លឹងមើលឃើញទ្រព្យសម្បត្តិឬក៏ប្រយោជន៍ទេស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាដើម្បីប៉ះឡានៃអ៊ូហ៊ូវ៉ាទិលឥស្លាមពុំមួយ
hốt đó ngay kia mặt ôi ta nẹ đai chết sở lành hìa đâm bây Allah chẳng cứ Nabi sallallahu alaihi sallam nâng chùi nế chẳng đi kia chia cô bồng non rồi bỏ sasana islam sasana islam bỏ dưỡng trâu ta chết sở lành kia hai chi viên nó cá bạch bạc nâng chlúc tỏ tệ kia đại Nabi sallallahu alaihi sallam của bạn ta phong đá cả chlúc tỏ tệ kia nế nôm mộc nâu nế đô xá nôm mộc nâu bapa kam hai dal aj ri rang jeung mon aj ajul surga robo Allah subhanahu wa taala ban rasa chuh ni nang hai dal aj oi ri rang mon oi Allah subhanahu wa taala tutul yok amal robo jeung phang dae ni chang toy bo wing ke jeung tau salaing ni dae tutul ban no bayoj pahla hai nang Nabi sallallahu alaihi wasallam chuh ni thai kiamat hai jeung tau ni tau cham tha ka na da jeung chluh toh tae khnie che khnie batik khnie ni chiếm một hạt đàn ông ấy ạ khan từ tuổi ban đầu sập ở bờ Nabi. Đó sao Nabi sallallahu alaihi wasallam biết sao nói hadith Muslim inna al-anaini la inna al-anin la yakunun ash-shuhada wa la shufa'a yawm al-qiyamah. Nè đại lạn nạt cái lạn nạt chỉ đa sa ni tụi mình tụi mọc nưng nè mình ai cho tụi chia miền nè thua xạ xây ở ti hay có mình ai miền nè chui trung trên nè chui anh ra cùng đấy là thay kia mặt chẳng hà đến đi trong một hai tháng cái na như chui kia cái na như chê kia đừng lạ nát kia đạm đa sa kia tôi bình tâm mốc như nó ắt ban từ tuổi sập ắt Nabi sallallahu alaihi wasallam tì nè ắt ban từ tuổi sập ắt bao Nabi sallallahu alaihi wasallam tì hai nè đại từ tuổi ban sập ắt Nabi sallallahu alaihi wasallam chỉ tì phân chất nè chỉ đòi đây đi đi một phát luôn cứ nè đại ah đi tàu hết nè đại tự tu tha lời đại là lo đòi sợ chết đòi ikhlas nè nu hai cứ ở với đại Nabi sallallahu alaihi wasallam prab dương nè chân thế này cứ dương ban rụm lực ông pi ca shafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam chân shafaat này xong shafaat xong chùm nuôi này xong bị Nabi sallallahu alaihi wasallam xong bị Allah subhanahu wa taala đảm bảo Nabi sallallahu alaihi wasallam chui dương xong shafaat này cứ chỉ ibadat nè đối với hai từ nông nông và ca là nông ai khôi Islam đi, cứ miền này tha nên là hai bậc ca nè khẩn đa là mời xong tu a xong shafat sinh bị Allah Subhanahu Taala cứ nâng lẽ âm phí Islam khôi Islam ok, chấp về con trong shafat sân không tha dương tộc ni được khất khom chưa diêm đâm mời ở bàn nè hai trong ban shafat này bi cứ men doa xong bị Nabi ya Nabi chui chung phong Nabi sao hai chẳng men tì anh đang bị khôi khó đối cho vậy là dương dương chẳng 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 mang sao anh Nabi Nabi bà bà thời khá nè salvat doa to bị adan nè bệnh tràn ca sông bạc yang chui sừng kêu nè đặt tay nhé chui sừng kêu nè đặt tay ấy tiếc nè thưa đồng bờ lo chỉ tràn nông nô cứ cầm oai miền ca chui lo tay nhỉ sai cái gì chẳng có nó nghe sắp tay dương ông hiếu tàu tay chưa dương phớ đồng bài ở thuộc tù ban đồ sạp ả rộ bà Nabi sallallahu alaihi wa sallam chẳng inshallah sự không tha dương tàu ông hiếu chịu mạng Nabi ní nâng ả mạng là bàn cục hiếu đồ bài đài dương lực lạc thế ní
hai đảm bảo ឲ្យយើង ទទួល បាន នៅ ឆាហ្វា របស់ នាប៊ី សល្លោះ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាម ហើយ នៅ សល់ តិច តិច ដល់ តើ និយាយ ក៏ ប៉ុន្តែ ចូល ម៉ោង ម៉ោង របស់ យើង គឺ អស់ ហើយ ចឹង ចាំ តត ទៀត នៅ ថ្ងៃ ក្រោយ អ៊ីនសាឡោះ ដោយ សង្ឃឹម ថា អល់ឡោះ Subhanahu Ta'ala និង ហ៊ីដាយ៉ា តូហ្វីក ឲ្យ យើង បាន ចូល រួម ណា ជា បន្ត បន្ត ទៀត នៅ ថ្ងៃ ក្រោយ ហើយ សូម ទូ អរគុណ អល់ឡោះ Subhanahu Ta'ala ឲ្យ មក អរគុណ និង ហ៊ីដាយ៉ា តូហ្វីក ឲ្យ យើង បាន ខិត ខំ ធ្វើ អាម៉ាល អ៊ីបាដាត ឲ្យ បាន គ្រប់ គ្រប់ គ្នា នៅ ថ្ងៃ ខែ រ៉ាម៉ាឌន ឆ្នាំ នេះ ជា ពិសេស 10 យប់ ចុង ក្រោយ ដែល យើង នៅ ចូល មក ដល់ នៅ ពេល ឆាប់ ឆាប់ បន្តិច ទៀត នេះ សង្ឃឹម ថា អល់ឡោះ Subhanahu Ta'ala និង ហ៊ីដាយ៉ា តូហ្វីក ឲ្យ យើង បាន ធ្វើ នៅ អាម៉ាល អ៊ីបាដាត ដ៏ ច្រើន នៅ យប់ ឡៃលាទុល កອດរ ទាំង អស់ នេះ អ៊ីនសាឡោះ Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, mudai sama ikon ke ban. Nampak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam macam ni. Mudai, pok mudai. Dan sama ikon itu cie doa dan mustajab. Jang, nuku sampai awal terle, kon dan soleh. Nah, awal dah jeng jeng macam, jeng bersan bah jeng min kon dan soleh. ក៏ប៉ុន្តែមិនមែនមានន័យថាយើងកំពុងម្ដាយយើងមិនអាចទូអោឲ្យកូនបានទេយើងត្រូវទូអោឲ្យកូនរបស់យើងណាជីទូទៅការបង្រៀននេះបង្រៀនកូនឲ្យទូអោឪពុកម្ដាយភាគច្រើនឪពុកម្ដាយនឹងស្រឡាញ់កូនហើយណាជីទូទៅឪពុកម្ដាយស្រឡាញ់កូននាប៊ីក៏ប្រាប់ដែរការទូអោឪពុកម្ដាយឲ្យកូននោះគឺទូអោដែលល្អដែលមុស្តាជាបហើយបើសិនយើងទាំងអស់គ្នានឹងមានកូនដែលស្លាប់មុនយើងឬក៏មានកូនតូចៗយើងតែងតែទូអោឲ្យចនិចតែរំលឹក ត្រង់កូនអសលេះនឹងពីព្រោះភាកច្រើនកូនត្រាស់ការកូនអកតញ្ញូអត់ដឹកឃើញគុណបំណងធម្មតាអត់ដឹកឃើញគុណណាចឹងហើយបានជាភាកច្រើនរំលឹកកូនត្រូវទូអាឲ្យកូនត្រូវទូអាឲ្យណាកូនសុំទូអាឲ្យចង់ឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាអប់រំឲ្យកូននឹងខ្លាយទៅជាអ្នកដ៏សលេះណាដោយការស្រឡាញ់ពេញចិត្តរបស់យើងទៅចំពោះកូនរបស់យើងនឹងយើងក៏មិនដែរបណ្ដោយឲ្យខ្លាយទៅជាមនុស្សអក្រក់យើងត្រូវសុំទូអាឲ្យកូនយើងខ្លាយទៅជាសលេះ អប់រំឲ្យកូនយើងខ្លាចទៅសល់ហើយដើម្បីបានប្រយោជន៍ដល់យើងតាមរយៈទូអាតាមរយៈអីហ្នឹងហើយនៅពេលដែលយើងបានកូនសល់ហើយគឺយើងបានប្រយោជន៍អស់ទាំងហ្នឹងហើយហើយយើងក៏អាចទូអាដល់បងប្អូនរបស់យើងឪពុកម្ដាយរបស់យើងដល់កូនរបស់យើងដូចគ្នាដែរដើម្បីសុំឲ្យអល់ឡោះតាឡាហ៊ីដាយ៉ាសុំឲ្យអល់ឡោះតាឡាអភ័យទោសសុំឲ្យអល់ឡោះតាឡាដល់នូវការណិតស្រឡាញ់ដល់ពួកគេដូចគ្នាយ៉ាទូអារបស់អ៊ីស្លាមសម្រាប់អ្នក